Эрэ таас холунтуор Борис Аммалууттан көтөҕөөрү бэлэмнэһдэр. 132 килэ яһыннаах таастаахтар. Таас яһына Отта сылдьыахын ыараан иһэр. Борис Дюшков 60 метрін ааста. 60 метрге кэлэн ханньан олордо. Бастакы пит-стоп. Yorukotyor таас чэпчэки даҕаны хаста даҕаны олорон ылаллар да билигин таас ыйаана 132 кило онон дьэ олорон маан турарга өссө ыарахан буолуохтаах бу дьэ Борис Дюшков 70 метра тааһын бырахта.